Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷала сыҽхәоит, сара сарԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп. Сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә иахьамадоу саԥоуп. Сара саԥсыуоуп. Bye, bye, bye. Bye, kızım, bye, bye, bye. Bye, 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 kızım, bye. Bye, bye, bye. Bye, yıkıyor, bye. Шәааи, нас ҳәа аттаҳәа иҩны иааиуеит асрала, атына машьынка сымоуп, машьынкала аттаҳәа иаахьаны, аҭыԥаҿы инаганы икрасҳәеит, шәгәаԥҵах. Ашьыжь сааҭ 5 рзы сҩагылоит, ашьшьыҳәа иаужьны, рызхы рырфоит, рызхы анырфалак ашьҭахь исхьоит, ҽазны адәахьы инаужьуеит, хәыҷык ршьапқәа ааихырхаат ҳәа. Абас есҽны, ашьыжь асааҭ 5 инаркны, ҳаҩнусқәа инапы рылаикуеит ашықәса раԥхьа Аԥсныҟа ихынҳәыз ҳџьынџьуаҩ Наамық Арсҭаа. Ақыҭа аԥсҭазаара гәхьаазгоз, Аԥсны игәы иақәшәо анхарҭа ҭыԥ иԥшааит. Дранда ҳабла ихатә нхарҭа уада шимоугьы, иԥсы адҳәалоуп Уарча ақыҭан еизирҳауа анхара. Имаҷны сынхеит ақыҭаҿ. Ишысҭахыз аҟара сынхаӡам, убас гәҭыхк сыман, аԥсшьара санцалак, сқыҭахь сцоит ҳәа. Аха 2007 шықәсазы ара санааи, спрограммагьы еилагеит, саргьы сеилагеит. Иҟало, исыхьыз, еиҭаҳәашьа акгьы амаӡам, ижәыгьы исзыҳәаӡом, абра саазгаз, абри, абра саазгеит, абри саанагеит ҳәа исҳәогьы, ахыткааны исыздырӡом. Аха сыԥсы абра иҭакуп, иаҟоу сыздырӡом саргьы. Абра иҳамоу рызегьы еиҳагьы сымоуп, аха абра сыԥсы ҭакуп, иаҟоу сыздырӡом. Ҳәашьагьы амаӡам. Ауада уаҳҭеит анырҳәа, сааин саԥшын, ара мастерк дназган, абахь иаҭахқәоу ишәаны, изаны, аҭак суҭоит, са амаҭәахә сыԥшаауеит, еидыскылоит, нас саауеит сҳәеит. Шықәсык еизгара саҿын сымаҭәахәқәа. Еизганы, аӷба иақәҵаны, сыҩнымаҭагьы иақәҵаны сықәлан сааит. Сықәлан сыԥшәмагьы дсыманы сааит. Нас ара ҳааит, исҳәар сҭахуп, анхара уадаҩуп. Анхара уадаҩуп шысҳәо, кыр умыр анхара уадаҩуп. Наамық Аԥсныҟа данааи, иааиртыз аилазаара Арсҭаа Тур ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа ныҟәнагон, иус нагӡатәқәа иԥа инапы инаниҵа, иара ақыҭанхамҩа иҽазикит. Ианҵаны имоуп ажәқәа, ауасақәа, аԥсаатә, урҭ рааӡара арбара иадҳәалоу акәамаҵамақәа ҭиҵаауеит, еиӷьеитәуеит. Уи адагьы, иааирыхуа ауҭраҭыхқәа ирылхны асыӡбал, аӡыхаақәа уҳәа аӡынхәы хиҩоит. Наамық агәра ганы дыҟоуп Аԥсны азы ақыҭанхамҩатә культурақәа раарыхра акрызҵазкуа ахырхарҭақәа шреиуоу. Хықәкыла, ҳтәылаҿы арахә ааӡареи аарыхреи рзы аҭагылазаашьа бзиақәа шыҟоугьы, урҭ зхы иазырхәо ауаа маҷуп ҳәа иԥхьаӡоит. Ара санааи, ахәыҷы аҷкәын атуризм аус иара ибзиа ҟаиҵо дналага, саргьы нас арахь ақыҭа бзиа избон, ара хәыҷык помидорк иласҵеит, егьи пырпылк ласҵеит, егьи, нас сгәы иаццоз хәыҷ-хәыҷы ҟасҵо салагеит. Ачарақәа рҿы, нас акәты ықәрымҵар ҟалаӡом. Акәты адәахьынтә иааганы иқәырҵон. Адыгеинтә иааргома, Кабардеинтә иааргома, иахьаауа сыздырам, Краснодарнтә иаауеит, адына акәты ара ишҳамоу, уантә иааргоит, измаму рацәоуп. Ишԥаҟаҵатәу, нас, абригьы уск аҭахуп, иҭысҵааит интернет ала, абри ишԥаҟаҵатәу сҳәан, нас аинкубатор аҭахуп, ани аҭахуп, ари аҭахуп, ашьшьыҳәа сҩықәлан, Ҭырқәтәыла сцан, инкубатор аазгеит. 500 еиҳаны зныкала изхысхуа иаазгеит. Акәҷыра сааӡо, акәты сааӡо салагеит. Нас ишыжәбо еиԥш, ари пандемиа мцахәыцәа иаҟалаз, акәты зҭахугьы днымхо далагеит, акәҷыра зҭахугьы днымхо далагеит. Иаасоз сгәы ҿион. Уасақәак сҭаххеит, уасагьы марахьс иҟасҵеит, избанзар Романов ҳәа интернет аҿы уаса жәлак саҳаит. Актәи ашықәса ҩбахьоу, есышықәса ҩба, хԥа, ԥшьба, хәбанӡа ихьо. Са схы иахәартәу, иҟаҵатәу исыԥшаауеит. Интернет аҿы сыԥшын, ажәык 20 литр змыҵуа умазар, ҩажәык уҭаацәагьы абоит, ауаҩгьы дабоит. Анцәа дизыразхааит Назырбеи, да, Быжьнур Назырбеи. Сиҳәеит, абааԥсы, уара уахь иудыруа аӡәыр даҟазар, абрахь ажәык сҭахуп, ажәы бзиак сҭахуп сҳәан. Абра ажәык сымоуп, абни аиқәаҵәа имҳәкәа итәын. Абри, иҳәеит, идуӡӡаны егьи уаиламҳан рыбара уадаҩуп, иҳәеит. Уара сара абара азыҳәа избоит, сара сазҟазоуп, егьи сҳәан, уара абри ала уалага, иҳәеит. Ибзиоуп, сҳәан, Анцәа дизыразхааит, исыманы сааит. Ауаажәлар ираҳар сҭахуп, ирдырыр рзы. Рейграс ҳәа италиан ҳаскьынк ласҵоит. 40 амш рышьҭахь иурхыртәы ҳаскьын гылоуп. Абас идухоит иаразнак. Ԥшьынтә иурхоит, уаҳа зҭахым. Иалоумхуа ахш. Рызегь алухуеит, аха ахш ҳамаӡам, аҩны иҟаҳҵо акәымзар. Азауад аҿы иҟауҵо уалагар, аотельқәа иаарго ашә адәахьынтә изааргари? Ҳара раҳа имарианы ираҳҭар, аратәи ақыҭа ауаа аус урҭас ироур ҟамлои? Ҳаицхырааны мҩак иалаҳхроуп, абри ақыҭа анхара иҟаҳҵароуп. Ара, адына, ишԥасҳәари, азауадқәа дуны иргыланы, адына, абзабара иқәхны изго азауадқәа ҳҭахӡам. Ҳаиаҵәарагьы аԥырхага амамуа, ҳауасгьы азахь инхо, абри аҳаиуан ишахәҭоу иаҳбар, ҳазегьы ҳхы ҳбоит, уаҟарагьы џьабаа ҳбаӡом, ҳауаажәлар аџьабаа рбоит. Абри ақыҭа анхамҩа аиҳабы абри дазхәыцроуп. Дазхәыцны ауаажәлар, уара абри ишахәҭоу иҟауҵозар, иааганы иусҭоит, ахәгьы ушәоит, амала иимҭа. Абри ахә абри ауп, абри ара аамҭала ахә хнурҳәоит. Аԥара иумамзаргьы иааганы ииҭоит. Ҭырқәтәыла убас иҟарҵеит. Намык Арсҭаа Аԥсныҟа иаара иԥҳа лоуп изыбзоуроу. 11 шықәса ирҭагылаз Ҳанде аибашьра ашьҭахь ҳтәыла иаҭааз ахәыҷқәа ргәыԥ далан. Усҟан араҟа илбаз, илаҳаз, илнырыз ауп уахгьы-ҽынгьы дзыхцәажәоз Ҭырқәтәылаҟа даныгьежь. Нас аибашьра ҟалеит, ишыжәдыруаз, уахгьы-ҽынгьы ахеидкылараҿы ҳаизон, иҟаҵатәыз, иҳалшоз, иаҳзыҟаҵоз. Нас Аԥсны иаауа ицо ҳарԥылон, иаҳбон, иҳаҳауан. Иҟоу рызегьы хәыҷ-хәыҷы агәыблыра ишьҭаҳхуа ҟалеит. Раԥхьа абра ахәыҷқәа иаат, аиҭанеиааират, гәыблырак рыбжьалат ҳәа апрограмма ҟаҳҵеит абра Гена Аламиа, егьи абри агәыԥ иеицыз, еиҿыркааз ала ҳаицхырааны абрахь ахәыҷқәа ааҳашьҭит ус. Ҳанде лыхьӡуп. Арахь днаасышьҭы, исарҳәон, уара игәаӷьны ишԥоушьҭи, ӡӷаб заҵәык думоуп, уара ишԥазгәыӷьуа, сара нас уа иаҟоу рызегьы ҳахьшәшәароуп, ҳахьшәшәароуп, урҭ акгьы рмыхьуазар, састы илыхьуазар, хаҵкы ицааит, сҳәан, ус иаҳхаҳгеит. Сабгьы убас иҳәеит, уара игәаӷьны дышԥоушьҭи, дхәыҷуп, уара аиҳабык дрыцуп, еиҵбык дрыцуп, арҵаҩык дрыцуп, уи хьаас иҟамҵан, сҳәан, ус дааит. Дахьааиз ара, нас, лара хәыҷык ԥхьаҟа агылара бзиа лбон. Ара дахьааизгьы ателевизор ҭыргеит, ажурнал аҿгьы ҭыргеит, анахь-арахь ирҳәеит, Шоҭа Арсҭа дылԥылан, Оҭҳара диган, аџьма лзишьит, аума лзыҟаиҵеит. Нас днааи, рызегьы еиҭалҳәеит. Иара нас мызкы иҟан. Аԥсшәа лҳәо далагеит. Уаагьы хәыҷык нас абни ахеидкылараҿы иаҳгон, иаҳгон азы хәыҷык илдыруан. Ажәеинраалақәа хәыҷыкгьы илдыруан азы ҳара, нас иоумашәа ирзааит ауаажәлар иахьылҳәо азы, ԥхьагылаз даан илҳәон аҷҷаҳәа. Иеиҭалҳәаз ала сара Аԥсны сцеит. Сҳәап, Рица, Афон, дана, ишԥасҳәари, аҳаԥы, ишԥасҳәари, иахьабалакгьы Аҟәа, рызегьы ишеиҭалҳәаз, абас рызегьы акы агымӡакәа иҳалҳәоит. Сымацара саан сусқәа ирхагылоз аӡәгьы дсымаӡамызт, икажьны сзааӡомызт. 2007 шықәса рзы аамҭак соут, аҷкәын арра дымцар ҟамлоны иҟан. Арра дцаанӡа ушьҭа игәаӷьны сцароуп иҟалалакгьы сҳәан, Аӡын сааит. Асы шьҭан сасны ара, ара нас чарак акгьы сыргеит, арысҵа ачараҿы сырган, адна ақәа леиуан ҳаннеи, ҳтәан ҳангыла, асы шьҭан. Убас иҟан. Ашықәс ҿыц ара исхызгеит усҟан. Схьааз, нас избаз рызегьы, аӡӷаб илҳәаз рызегьы какакла издыруазшәа избеит рызегь. Иасыф Арсҭаа Намык иабду иаб иакәын. Аԥснынтәи ахҵәара анрықәшәа нахыс рныҟәарақәа нҵәара рымамызт. Аԥхьа иахьықәнагалаз Ерзурум ақалақь иацәыхарамкәа Хәарасан ҳәа аҳаблаҿы инхеит. Ҩышықәса рышьҭахь Диузџье аганахь идәықәлоит. Цхьынара аангылара азырыӡбоит. Ҭырқәтәыла аилахарақәа аныҟала, ицоит Бырзентәыла, араҟагьы аԥсуаа реиланхарҭа ԥшааны, уаҟа 35 шықәса рхыргоит. Селаник, Родориум ҳәа ақыҭа, аԥсуаа мацара, 250 адҵа аԥсуаа ыҟазаарын. Қыҭак еизганы, нас абра иахьеиԥшыз ақыҭа рыԥшаан, ҳахьынхо ахьӡ Аԥсара Цхьынара ҳәа иҟоуп. Убра атәара иақәшаҳаҭхан, нас Иусуф ицыз иашьцәагьы ыҟан. Урҭгьы уа Ҳафиз Дагә ҳәа реиҳабык даан Арысҭа, убарҭ еицны хҵак ақыҭаҿы инеит. Ақыҭаҿы инеин, нас уа инхеит, инҵеит, сабду диит, сабду ишьҭахь сабду иахьцәа, сабду иашьа ҟалеит, сабду Аиса ихьӡын, иашьа Наадыр ихьӡын. Егьырҭ сабду иахьцәа Фирдос Ҟарачаа рҿы дыҩнрахеит. Сариа Кәарҭуаа рҿы дыҩнрахеит. Џьамиля Еигбақәа рҿы дыҩнрахеит. Ҭырқәтәыла иҟаз еибашьра, еилыхара абри инаҟаз, Черкез Еҭем нас иӡбахә шәаҳахьазар ҟалоит. Черкез Еҭем ианшьа диманы Черкез Еҭем дицлеит. Сабду, са издыруа ала, дыҩнраӡамызт аибашьра иналаз. Нас бзиа иибоз аӡә даҟазарын, санду рыцҳа, алахрҭа бзиахааит, ҳара даҳамбаӡеит, даҳмаҳаӡеит, Қьасыԥ ҳәа. Ианшьа егьи еицны убрахь Грақь ицеит. Грақь 35 шықәса инхеит. Санду аԥса даан, дҭырқәан. Уи еиҭалҳәон, издыруа ахәыҷала. Сабду данцоз, Наазиа, Қьасыԥҳа Наазиа диманы дцеит. Уа инрахеит, хҩык ахәыҷқәа иоут. Егьи саб иашьцәа ҩыџьа ԥсит. Санду рыцҳа лгәы бзиамхо далагеит, ларгьы дычмазаҩхан. Даныԥсуаз ус адҵа лылҭеит, уасиаҭ ҟалҵеит. Абааԥсы, сызқәгәыӷуа аӡәгьы сымаӡам, абри сыҷкәын заҵәык дысзааӡа, абааԥсы ҳәа длыҳәазар. Егьигьы ахәыҷы длымаӡамызт, аҭаацәа лымаӡамызт, лымацара даан. Уи абжьарагьы лхаҵа дыԥсит. Сабду дизааргеит. Нас аибашьра анынҵәа ашьҭахь хәыҷ-хәыҷы Ҭырқәтәыла ахынҳәра ҟалеит. Сабду саб днааига 10 шықәса ихыҵуан. Ҭырқәтәыла днаа. Фымз мҵӡакәа сабдугьы дыԥсит. Саб иахьцәеи санду рыцҳаи дырзынхеит, саб имацара заҵәык аҭаацәа рҿы. Саб анцәа дизыразхааит, илшоз ала иаҟаиҵалакгьы иахьцәагьы ицхраан, дыҩнрахеит. Аԥсҭазааратә агәҭасрақәа ирылганы, Арсҭаақәа хабиԥарак атәым дгьылқәа рҿы ишынхозгьы, рхатәы бызшәа, аԥсуа қьабз, атрадициақәа мырӡкәа иааргеит. Ҿаԥыцла иеимырдоз ада аҩыра ҳәа акагь рымамызт. Аԥсуа бызшәоуп ауаа еидызкылоз, иҳәоит ҳџьынџьуаҩ. Еиҳа ихьшәаны изызҳауаз абиԥарақәа Сҭампылҟа рҿынархеит, ахеидкылақәа еиҿыркаауа иалагеит. Аибадырра, аибабара иагрыжьуамызт, ҭаацәала аиҭанеиааира, ахәыҷқәа аҭоурых рызнагара, еицырзеиԥшу аҟазаратә гәыԥқәа реиҿкаара нап адыркит. Абри ҳалымҳала иаҳҳәаз аԥсшәа акәымзар, ак ҳаздырӡом. Избанзар, нас ҳхәыҷын, ҳандәылҵлак ԥсшәамзар акгьы ҳаҳаӡомызт. Аҷҷаҳәа ҳаилатәан, ҳахәмаруан, ҳаччон, ишԥасҳәари, ақыҭа ҳагӡомызт. Ҳанеизалак ашкол ҳаман, исгәалашәоит, 60 арҵаҩы, аҵара ицоз ахәыҷқәа. Ҳанеизалак ашҭа ҳагӡомызт. Ҳазегьы аԥсшәа иаҳҳәон. Арҵаҩы дналак аԥсшәа шәымҳәан, аҭырқәшәа шәҳәа ҳәа, ҽыԥныҳәагьы ҳарҭон, ҳанырыԥхозгьы ҟалон, нас ҳхәыҷымзи, аҭырқәшәа шәҵароуп, ани шәҵароуп, ари шәҵароуп. Убас ҳааӡеит, аԥсшәа убас ақыҭаҿы иаҳҵеит. Мамзар рҵашьак егьҳамаӡамызт. 60 шықәса аиҭанеиааира ҟало ианалага, хәыҷ-хәыҷы абри анбан џьоукы иҵәахны ирыманы иаарго, ирго, иҳаҳауан, аха изакәызгьы ҳазыҟамызт. Усҟан сыхшыҩ иабацоз, схәыҷын, исыздырӡомызт. Кавказ џьара ауп, аха убрахь ҳҭыҵны ҳааит, ҳхьааз ҳәа аӡәы еиҭазҳәогьы аӡәы дҳамаӡамызт. Убас ҳхы ҳааӡеит, ақыҭа ҳааӡеит, ҳауаажәлар ҳаицынхеит, аԥхашьара, еицхагылара, еиҳабы, еиҵбы рызегьы ақыҭаҿы иаҳҵеит. 35 шықәса Истамбул сынхеит. Уа, нас, ахеидкыларақәа ҳаман. Истамбул ахеидкылараҿы, нас, хәыҷ-хәыҷы ҳцо, ҳаауа, ҳцо, ҳаауа, аԥсуаа, нас, ишакәзалакгьы ҳаибабон, иаҟоу ину, агәыла ҳҳәап, иаҳдыруа аԥсуа аӡә дыҟазар, хабар ҳаиҭоит, абра еизарак ыҟоуп, уааи анырҳәалак ҳнеиуан, Аԥсны иаҟоу, ани иаҟоу, егьи хәыҷ-хәыҷы иҳаҳауа ҳалагеит, уа сҭарҩит, сҭаацәа рызегьы ҭазҩит, схәыҷқәа уа иааӡеит. Сара схәыҷқәа аԥсшәа рзымдыруазаргьы, аԥсшәа алеишәа қьабза убри ахеидкылақәа рҿы ирҵеит. Сара гәыкала исҳәоит, ахеидкыларақәа иҳамоу абыржәы ҳагәы ишьҭызхуа аԥсуара ҳадызҵаз, ҳахәыҷқәа аԥсшәара рыдызҵаз ахеидкылақәа роуп. Ҳџьынџьуаҩ дзызхьаауа акоуп, анкьа ҳабдуцәеи урҭ рабдуцәеи рхаан еиԥш, аԥсуаа рхатәы дгьыл аҿы инхо, инҵуа, рбызшәа ԥымкрада ахьхьаҳәа иқәыҩуа аҟалара, аԥсуара аԥсҭазаарахь архынҳәра. Раԥхьа иааз агәыԥ сыӡӷаб дрылан, 11 шықәса лхыҵуан, уажәшьҭа 28 лхыҵуеит. Шәазхәыц, шаҟа шықәса ҵуа. Ижәи убарҭ ргәыблыра ирымоу, ижәигьы аӡӷаб Аԥсны азыҳәа лгәы блуеит, ибзиа лбоит. Аҷкәынцәагьы ус иаҟоуп. Сыҷкәын, дана, ишԥасҳәари, ансамбльгьы далан ахеидкылараҿы. Валери Тани, дана, ацхырааҩыс, арҵаҩыс дахьимаз, адоле дасуан, ирҳәон. Инапқәа ԥҟаҭон, ашьа иагон. Иҵот, иҵот, ушьҭа даҟалеит ҳәа сеиҳәон, уара инапқәа ԥҟаҭеит, ари иазымхаӡо ҳәа иасҳәон. Ушьҭа даҟалеит, ушьҭа адына акуеит, агьахьӡом ҳәа убас сеиҳәон Валери. Изхысҳәаауа, ргәы блуан. Ҭырқәтәыла иааз абацәа, анацәагьы, абра иҟоу абацәа, анацәа иаҳхароуп. Ҳахәыҷқәа иааидыргыланы, абааԥсы, уара утәгьы са стәгьы џьара иҳаидтәалап, ҳаиҭанеиааип, еибабаат, ҳахәыҷқәа гәыблырак рыбжьалаат ҳәа, ҳаргьы иҟаҳамҵаӡеит, аратәқәагьы иҟарымҵаӡеит. Сара ана Дранда, нас, ауадаҿы сынхоит. Ауадаҿы ҳахьынхо, еиҳарак суриатәқәа нхо. Ҭырқәтәылантәи иааз аԥсуаа ҳмаҷуп, хәҵак ауп иҟоу, егьырҭ суриатәуп. Абри ижәбо аҭыԥ Ҭырқәтәылантәи Иашба Шьамил итәуп. Иара иԥарала иааихәаз ауп, аҳәынҭқар ирҭаз акәзар. Снаауаз Шьамил убас сеиҳәеит, аби, кыр иухәар рҭахозар, убра унеины иузыҟаҵозар ҟаҵа, иумҭин, ухы иахәозар иуҭаху ҟаҵа ҳәа сеиҳәеит. Хәыҷ-хәыҷы исрыцқьан, Шьамил дааит. Уаала, џьа узгоит сҳәан, даазган, аԥхьа аниба, оо, анцәа дузыразхааит, аума ҟауҵеит, егьи иҳәан, аума исеиҟасҵеит, нас усхрааит. Сгәы ҿыӷьуан, избанзар, ана ауадаҿы аԥсшәа зысҳәо аӡәгьы дсымаӡам. Ара Қапба Тати ҳәа иарҳәоит, Рудик. Анцәа дизыразхааит, снааир раԥхьа исԥылаз уи иоуп. Оо, бзиала уаабеит, егьи иҳәан, аԥсшәа саҳәан, сааицыԥхьаӡа, нас аԥсшәа сеиҳәон. Аԥсшәа еибаҳҳәон, аҷҷаҳәа ҳаидтәаланы сгәы еихыҵуан. Абра саазгаз еиҳарак уи ауп. Аԥсшәа саҳауеит ҳәа сааит. Нас анырахь гәыла даԥсуп, ана саԥшынгә даԥсуп, ара даԥсуп, оҳ, аԥсшәа ахьыҟам, ауаажәлар ргәы каҳауан. Ауаҩы агәыблыра изҭо акы имазароуп. Аҿар абра иаазго агәыблыра рымазароуп. Изхароу рызегьы раԥхьа иргыланы, анацәа, абацәа, ҳара. Абри агәыблыра ҳхәыҷқәа инаҳазыбжьамҵа ҳбашахеит. Аратәи иаҟоу инеидтәалак еиҳарак аурысшәахь иаисуеит. Ҳара ҳнеидтәалак, ҳара аҭырқәшәахь ҳаисуеит. Нас ҳазегьы иаҳзымариоу абызшәа ҳҳәо ҳаналагалак, ҳаицәыхҟьо. Аусура уннеиуа, аԥсшәа бызшәа аҟамкәа узнеиӡом ҳәа азакәан ақәзар, аԥсшәа зымҵо армангьы дынхаӡом, аурысгьы дынхаӡом, агрекгьы дынхаӡом, ақырҭгьы дынхаӡом. Ҳара Ҭырқәтәыла аҭырқәшәа ззаҳҵеи? Аҳәынҭқар иҿы уск ҳуп, иаҳзур ҳәа, иаҳзымур ҳанхоит, усҟан ҳанхоит, уҿамырҳасра унхоит, аԥсуара ашьа злоу ауаажәлар ираҳауазар, ҳанҵәоит, ҳанҵәоит. Ҳара ҳабызшәа анынҵәа нахыс, амилаҭгьы нҵәоит. Намык Арсҭааи иԥшәма Ҳандан Ԥаԥҳаи ҩыџьа ахәыҷқәа рымоуп. Рԥа Ҳалиук аусҭгылаҩуп, атуризм адагьы амотоспорт згәы азыбылуа рзы иҷыдоу амаҭәа адизаин аԥиҵоит, Ҭырқәтәылеи Аԥсни иусура еицынаигӡоит. Рыԥҳа Ҳанде Анкара архитектуразы лҵара анхлыркәша, Америка дцеит лԥышәа аизырҳаразы. Аԥхьаҟа арҵаҩра лҽазылкырц лгәы иҭоуп. Аҟазареи аԥшӡареи ишыхәыҷыз ран ирылалааӡеит уҳәар алшоит. Ҳандан аԥсуа маҭәа аӡахра дазҟазоуп, уи адагьы акәылӡтәы ԥара ҳәа изышьҭоу атехника ҷыдала анапкымҭақәа ҟалҵоит. Игәылҭәаау, уадаҩра згымыз амҩа ианысит Арсҭаа Иасыф ихылҵшьҭрақәа рыԥсадгьыл гәакьахь ахынҳәразы. Ари алшара насыԥс иԥхьаӡаны иаԥырҵаз анхара-анҵыра еизҭырҳауеит Аԥсны.